vuela por encima de las tormentas. Cuando hay tormentas, los cuervos se esconden, pero cuando hay tormentas, las verdaderas águilas vuelan por encima de ellas. La Biblia dice en Isaías 40:31, los que esperan en Jehová tendrán nueva fuerza, levantarán alas como las águilas, correrán y no se cansarán, caminarán y no se fatigarán. No seas un cuervo, sé un águila. El cuervo se esconde, huye de la tormenta, mas el águila vuela por encima de ella. En este video vas a escribir: voy a esperar y voy a volar por encima de las tormentas, y que Dios te bendiga.